Ketika Jeremy Teti diundang dalam sebuah acara di TV One, beliau selalu membela kaum-kaum yang suka sesama jenis, yaitu apa itu LGBT. Halo kawan-kawan, balik lagi dengan Santai Channel. Kali ini akan kita pelajari bagaimana cara mensensor suara di aplikasi Power Director, seperti yang di awal tadi, video di awal tadi. Oke, langsung saja kita menuju ke aplikasi Power Director. Bagi teman-teman yang belum berlangganan, silahkan tombol subscribe serta aktifkan tombol lonceng agar setiap ada video baru kamulah yang pertama tahu. Oke, langsung saja kawan-kawan kita menuju ke Power Director. Bagi teman-teman yang belum punya, silahkan untuk install di Play Store. Karena saya sudah punya, maka saya tidak perlu menginstal kembali. Langsung saja kita create a new project to start editing. Kita klik di sini. Kemudian di situ tertulis project aspect ratio. Kita pilih yang 16:9. Lalu kita tekan OK. Nah, kemudian kita disuruh untuk memasukkan video yang akan kita edit sensor suaranya. Kita klik di sini, kita pilih salah satu video, kita klik plus. Oke, ini pada posisi video saya terbalik, maka akan saya balikkan normal. Kita klik yang tanda pena ini, kemudian rotate lagi. Oke, jadi sekarang kita coba untuk maksimalkan suaranya. Kita klik pena lagi, kemudian kita klik volume kita maksimalkan, lalu tekan OK. Sekarang kita dengarkan suaranya. Kabar terkini adalah ketika Jeremy Teti diundang acara TV One, dia membela begitu gencarnya dengan para seleb. Oke, sekarang kita mulai dari awal lagi ya. Kita dari awal, kita potong yang tidak penting. Oke, sampai di sini. Kita klik di sini. Kemudian kita klik cutter ini. Coba kita lebarkan dengan jari ini ya, biar jelas. Kita klik di sini. Kemudian tanda sampah kita klik untuk menghilangkan itu ya. Kemudian kita cek kabar terkini adalah ketika Jeremy Teti diundang acara TV One, dia langsung saja yang terakhir mungkin. Ulasan berikutnya. Klik di sini. Kemudian kita tekan yang videonya, kemudian kita klik cutter. Kita klik di sini, kemudian kita klik tong sampah. Oke kawan-kawan, sekarang kita cari kata LGBT, itu yang akan kita sensor. Di TV One, beliau selalu membela LGBT. Oke. LGBT. Oke. Sekarang kita coba tekan di sini, lalu kita cutter. Coba kita bunyikan lagi. Membela LGBT. Nah, ketika ada kata LGBT, kita klik di sini, kemudian cutter lagi. Kemudian kita lebarkan. Di tengah-tengah ini yang kita cutter tadi, kita klik. Kemudian tanda pena, kemudian volume kita kecilkan teman-teman ya. Kita habiskan, lalu kita tekan OK. Sekarang kita lihat. Beliau selalu. Nah, inilah yang saya maksud yang akan kita sensor ya, kata-kata LGBT. Kita cari musiknya di sini. Kemudian tanda musik kita tekan, kita cari musik yang untuk menutup. Biasanya suara tit begitu. Saya kemarin sudah download di Google. Kita coba klik di sini, kemudian sensor, kemudian plus. Ya. Coba kita paskan di sini. Kemudian ini juga kita paskan sampai sensor sini. Oke, sekarang kita coba dengarkan. Beliau selalu membela kaum-kaum yang suka sesama jenis, yaitu LGBT. Oke, LGBT kita sensor lagi. LGBT. Nah, kita
klik di sini, kemudian tanda Carter, yaitu LGBT. oke. Kita klik di sini tanda Carter. Nah, di tengah-tengah ini suaranya kita turunkan sampai habis. Volume, kemudian kita nolkan. Oke. Sekarang kita lihat Suka sesama jenis. Nah, disinilah kita cari lagi sensor. Caranya seperti tadi, kita klik tanda ini, kemudian download, kemudian sensor BIF, kemudian plus. Ya, kita seret ini ya. Nah, sudah. Sekarang kita lihat Sesama jenis. Apa itu LGBT? Nah, oke teman-teman, mungkin itu dulu cara untuk mensensor video dengan suara tit. Coba kita putar sekali lagi. Ketika Jeremy Teti diundang dalam sebuah acara di TV One, beliau selalu membela kaum yang suka sesama jenis. Apa itu LGBT? Inilah ulasan berikutnya. Ya, begitulah teman-teman cara sensor suara di aplikasi Power Director. Mungkin sampai di sini. Sampai jumpa pada video yang akan datang. Sukses selalu. Oke kawan-kawan, demikian tutorial cara kita mensensor sebuah suara dalam video dengan aplikasi Power Director. Semoga bermanfaat dan teman-teman bisa mencoba di rumah. Sekali lagi, jangan lupa untuk tetap like, subscribe, dan komen di channel ini agar kita bisa berbagi pengalaman dengan video-video yang datang. Sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.